Halo guys, kali ini aku dapat kiriman lagi. Ayo coba tebak ini kiriman apa. Aku coba buka dulu ya guys, tapi agak ribet juga sih bukanya. Aduh, susah banget ya bukanya. Ini bener-bener bagus banget sih pengemasannya. Like it. Oke, coba aku buka dulu ya guys. Kita lihat isinya apa. Yeay, aku dapat makanan cumi. Jadi ini sambal cumi yang enak banget, pedas. Dan satu lagi aku dapat teri medan. Nanti bakal aku review ya guys. Makasih.